Qqimet yid-neɣ. Tamakurt n lesnin, mačči d aseggas neɣ sin, tuker-d di ddunit-iw. Tayri-m werɛad ur s-nessin, tdub am udfel yefsin, udem-is ur t-ẓrint wallen-iw. Tamakurt n lesnin, mačči d aseggas neɣ sin, tuker-d di ddunit-iw. Tayri-m werɛad ur s-nessin, tdub am udfel yefsin, udem-is ur t-ẓrint wallen-iw. A tamakurt n lesnin, a tamakurt n lesnin. Tamakurt n tirga, ul-iw d kemm i yurga, ur yurga tin nniḍen. Ɣas rrwaḥ-im ihegga, yegguni am lfinga, nekk tayri-w udem-is yiwen. Tamakurt n tirga, ul-iw d kemm i yurga, ur yurga tin nniḍen. Ɣas rrwaḥ-im ihegga, yegguni am lfinga, nekk tayri-w udem-is yiwen. A tamakurt n tirga, a tamakurt n tirga. Tamakurt n nniya, a tin ferneɣ gar meyya, d kemm i ixedɛen temẓi-w. Asmi m-d-fkiɣ tisura, asmi m-d-ldiɣ tiwwura, terriḍ lḥebs i wul-iw. Tamakurt n nniya, a tin ferneɣ gar meyya, d kemm i ixedɛen temẓi-w. Asmi m-d-fkiɣ tisura, asmi m-d-ldiɣ tiwwura, terriḍ lḥebs i wul-iw. A tamakurt n nniya, a tamakurt n nniya. Tizlit n Yanis mumi d-teslim tura, u d tin yebɣa ad yessiweḍ yis sslam Weld Ɛemmar Smaɛil i warraw-is d tmeṭṭut-is Ṭawes, irkelli d wid d twacult n Weld Ɛemmar yettidiren di Xencla, am wakken yebɣa ad tt-nessiweḍ daɣen i Ḥaǧ Msaɛid, imi deg ussan-a ad tili-d tmeɣra-ines, ad s-nini kulci mebruk, wa yesqwi Rebbi lfuruḥ deg yexxamen-nwen, ncallah. Ad nini, nniɣ-awen-d anebgi-nneɣ d Yanis. Azul, merḥba Yanis. Azul, azul akk widak i ɣ-d-ittwalin. Yanis, ass-agi i d-iruḥen seg Ukfadu, wamek i twalaḍ belli inebgawen-nneɣ ass-agi irkelli seg lwilaya n Bgayet, imi d nettat ass-agi nesfuggel tagnit i wakken ad tili d tinebgit, mi d-nemmeslay ɣef umezruy, ɣef ccna, ɣef isura, u keččini tkemmleḍ-d daɣen truḥeḍ-d seg Ukfadu. Azul, merḥba. Azul fell-awen, usiɣ-d seg Ukfadu, d acennay. Ɛeslama-inek. Sɛiɣ sin, bdiɣ ccna en 2010. Sɛiɣ sin les albums, yiwen en 2010, yiwen en 2016. Aql-i ssewjadeɣ win n 2017, ncallah ad d-iffeɣ akka aggur neɣ sin. 2007. U keččini acu n ṣṣenf-agi n ccna i tcennuḍ, Yanis? Xeddmeɣ du sentimental kabyle. Xeddmeɣ lmusiqa ḥlawen, tamedyazt. Tin yezzuzunen. Lmusiqa yezzuzunen. Nezmer ad d-nini akkagi, ayen ḥninen. U tettaruḍ keččini awalen i tcennuḍ, neɣ? Ih, ttaruɣ tamedyazt, u sɛiɣ Xellaf Ujdi, le parolier du groupe Akfadu, ixeddem yid-i. Wamek i d-tebdiḍ akkagi, tkecmeḍ deg uḥric-agi n ccna? Aḥri, kim d-nniɣ, le parolier du groupe Akfadu, d baba, c'est mon père, donc, nessawaḍ-as sslam, ih. Nessawaḍ-as sslam. Donc, mi lliɣ d amecṭuḥ, tedduɣ akken yid-s, kecmeɣ le monde-agi de la chanson, le monde de la poésie, akken. D netta i k-iɛiwnen, lmeɛna. Voilà. U tizlit-nnek tamezwarut, ma yella tecfiḍ-as, ɣef wacu tecniḍ? Tizlit-inu tamezwarut, Ɛyiɣ, ɛyiɣ. I wacu teɛyiḍ? Seg wacu teɛyiḍ? D taɣect n tayri. Xedmeɣ-tt asmi sɛiɣ 16 iseggasen. Kečč i tt-yuran? Ih, d nekk i tt-yuran, tella deg l'album-inu amezwaru. Ihi, dɣa le style-agi n keččini, i wacu textareḍ le sentimental? Mačči nekk i t-ixtaren, d tt-ixtaren, ufiɣ-d iman-iw cennuɣ akkenni, cennuɣ akkenni. Tjerrbeḍ ayen nniḍen neɣ ala? Ala, d annect-agi kan. Truḥeḍ, tufiḍ iman-ik qbala deg wannect-a di ṣṣenf-agi n ccna. Akka, direct. Ihi, dɣa, Lǧuher, ma yella ad d-nsel kan i kra n tezlatin, neɣ is as-d-nsel? Tamakurt n lesnin, mačči d aseggas neɣ sin, tuker-d di ddunit-iw. Tayri-m werɛad ur s-nessin, tdub am udfel yefsin, udem-is ur t-ẓrint wallen-iw. Keččini di ṣṣenf-agi, mi truḥeḍ tura ar ɣur-s, lmusiqa d kečč i tt-ixedmen, kečč i tt-yettextaren daɣen, neɣ yella win i k-d-ixedmen lmusiqa? Xaṭi, nekk i d le compositeur, nekk i ixeddmen lmusiqa, xeddmeɣ tamedyazt, tamedyazt ttqeɛɛid-itt, kim d-nniɣ baba, Xellaf Ujdi, c'est un poète. Uma nekk i ixeddmen kullec. D kečč i d-yettheggin, keččini i ixeddmen kullec. U di l'album-agi i nesɛa, wagi d l'album n 2016, akka Yanis? Win i d wagi, wagi i yellan tura di ssuq n, voilà. Win n 2017, ad teqqareḍ mazal ad s-d-ttheggiɣ. Aql-i deg le studio, aql-i deg le mixage. Donc, je suis à la fin. Ur d-yeqqim ara aṭas. Ur d-yeqqim ara aṭas. L'éditeur yewjed, donc c'est une question de temps kan. Ccher ar cehrayen, ad yili deg ssuq. Acu ara d, waki n 2017, ahat ad ixulef ɣef waki n 2016, n 2010, neɣ yella-d deg-s ujdid, neɣ d yiwen n style irkelli? D yiwen n style toujours, mais tuɣac tijdidin, les thèmes ijdiden, on a essayé nxeddem les sonorités tijdidin. Dɣa mi d-temmeslayeḍ ɣef les thèmes di tuɣac-agi neɣ di tezlatin-agi i tesɛiḍ di l'album-inek, yakk d yiwen n thème-nsen, yakk d tayri, neɣ telliḍ tḥekkuḍ cwiya ɣef tmetti, ɣef iɣeblan akkagi n ilmeẓyen irkelli? Tella tayri, tella ilmeẓyen, tḥekku-d amek yettɛic ilemẓi deg tallit-agi. Xedmeɣ yiwet, semmaɣ-as Taqbaylit-iw, cennuɣ-d ɣef teqbaylit, xedmeɣ yiwet, Urgaɣ tamurt-iw. Wigi-agi d ayen ara d-yilin deg 2017. Xaṭi, win i yellan deg 2016. Voilà. Tella daɣen-ak aṭas, acḥal yellan deg-s? Tesɛa. Llan tesɛa. Tesɛa n tezlatin irkelli. Gar-asent tagi instrumental, lmeɛna-s bla d lmusiqa kan. D aẓawan kan, c'est de la musique. C'est de la musique. La musique weḥd-s. Iwacu tayri, akka? Acu txedmeḍ a Taqbaylit-iw? Acu ara ɣ-d-tefkeḍ ad nsel tura? Ad nsel Iwacu-tt tayri, c'est une adaptation d'une chanson n Edith Piaf. C'est une grande chanteuse de la chanson française. Tɣenna deg iseggasen n 50, j'ai adapté yiwet deg tuɣac-is ar teqbaylit. Ur ẓriɣ ma tewjed tura neɣ ad d-nextar, aha, ad s-d-nsel. Tawzul-inu, ixef-inu i d-yettewten, temlek-it dayen, muḥal ad tt-yettu. Tesɛiḍ rṣaṣ di tmuɣli, nnim d lfuci, win ḥuzan d aḥlil. Lweswas teǧǧiḍ deg-i, yettzid yettnerni, deg wul-is ma xlil. Tiselbi-w d kemmini, nettraǧu melmi nɛiwed ad nemlil. Tiselbi-w d kemmini, nettraǧu melmi nɛawed ad nemlil. Taqcict ɣur-i d-yemmuqlen, tečča-yi s wallen, tawzul-inu. Ixef-inu i d-yettewten, temlek-it dayen, muḥal ad tt-yettu. Tewwi-yi tiṭ n wudem-im, yak zzit wallen-im, agur yewwet-iyi. Kemmlen-iyi lehdur-im, yelha ṣṣut-im, aḥnin yenɣa-yi. Ad nernu tura daɣen-ak, imi ihegga-d iman-is Yanis i wakken ad ɣ-d-yefk, ad nsel cwiṭ seg wayen i yettheggi di l'album-agi n 2017. 17. Acu ɣ textareḍ? Taɣect mi qqareɣ Iceqfan. Iceqfan? Aha, dɣa ad nsel ṣṣut-ik. Nwiɣ ad nesqi iceqfan, nuɣal am zik-nni. Nwiɣ ad nesqi iceqfan, nuɣal am zik-nni. Nwiɣ ad nerr iɣiǧǧan, nwiɣ ad tuɣal tayri. Nekkni nelha d imenɣan, nekk d yid-m nemserwi. Nekkni nelha d imenɣan, nekk d yid-m nemserwi. Nekkni nelha d imenɣan, nekk d yid-m nemserwi. Nekk d yid-m nemserwi, nettu deg-sen amenzu. Amek akken akk i d-tlul tayri, nenwa d targit ur nkeffu. Nekk d yid-m nemserwi, nettu deg-sen amenzu. Amek akken akk i d-tlul tayri, nenwa d targit ur nkeffu. Ǧǧiɣ-kem teǧǧiḍ-iyi, wi ssnen akka teḍru. Ǧǧiɣ-kem teǧǧiḍ-iyi, wi ssnen akka teḍru. Wi ssnen akka teḍru, dayen ad neǧǧ amkan-nni. Acḥal nemmlal s ukukru, nugad ḥedd ad ɣ-d-iwali. Wi ssnen akka teḍru, dayen ad neǧǧ amkan-nni. Acḥal nemmlal s ukukru, nugad ḥedd ad ɣ-d-iwali. Ass-a nekk yid-m nettu, gar-aneɣ kra ur d-igri. Ass-a nekk yid-m nettu, gar-aneɣ kra ur d-igri. Ass-a nekk yid-m nettu, iḥlawit wussan-nni. Teqqur ḍeqqreɣ am uẓru, truḥ akk leḥnana-nni. Ass-a nekk yid-m nettu, iḥlawit wussan-nni. Teqqur ḍeqqreɣ am uẓru, truḥ akk leḥnana-nni. Wi ssnen ad d-yesbeṭṭu, acḥal nelḥa akkenni. Wi ssnen ad d-yesbeṭṭu, acḥal nelḥa akkenni. Tanemmirt a Yanis. Tanemmirt. Tanemmirt. Dɣa, tellement awal-nnek yecbeḥ, dɣa amek i tt-id-tcennuḍ akka tefkiḍ-as ṛṛuḥ, bɣiɣ akk ad k-id-sḥebseɣ. I tikkelt tamezwarut ad tecnuḍ tizlit-agi? Tikkelt tamezwarut. Ɣennaɣ-tt-id srid, ad tt-hduɣ akk i widak i ɣ-d-yesmeḥsisen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik. Kečč i yuran awalen? Akken i m-d-nniɣ tikkelt tamenzut, uriɣ-ten, iṣeggem-iten. Iṣeggem-iten baba-k. Voilà. Xlaf Ujdi, voilà, umi nessawaḍ s-nini tanemmirt ɣef wawalen-agi zeddigen, yeṣfan, ack-iten i d-iruḥen akka seg wul. Lameɛna bɣiɣ kan ad s-iniɣ ma yella yettamen akka belli ayen yerẓen yezmer ad yuɣal akken yella. Ayen yerẓen ad yuɣal, d targit. Imi tenniḍ deg wawal n taɣect-agi belli tessarameḍ i wakken ad tuɣalem am iceqfan, ad tɛawdem ad tennejmaɛem, wayen ur tuɣalem am akken ɛeddan akka. Voilà, ayen iɛeddan ad t-id-nerr. D asirem, ad yeqqim d asirem, neɣ ala? Yelha usirem. Yelha usirem. Toujours yelha usirem. Tanemmirt a Yani, dɣa, yeɛni ula ayen i d-walaɣ belli di tuɣac-nnek di l'album-agi 2017, tesxedmeḍ aṭas n wallalen akkagi n lmusiqa. Deg l'album-agi 2017, imi mi d-tewwiḍ akka tizlit-agi s l'instrument, s l'instrument plus d taɣect-ik ẓiden, yeɛni tban-d ack-itt. Ahat deg 2017-agi ad tesxedmeḍ yakk allalen-agi i yellan di tuɣac n 2016? Ad sxedmeɣ, nekk xeddmeɣ beaucoup plus de l'acoustique. Donc sxedmeɣ allalen-agi, les instruments à cordes, les instruments, ama d le nay, ama d, donc ur xeddmeɣ ara le synthétique. Donc, keččini tenniḍ-d belli tebdiḍ ccna, mačči tebdiḍ ccna, tebdiḍ tettxemmimeḍ akkagi di tmedyazt, di tira n wawalen akkagi n tezlatin, deg wasmi yella di leɛmer-ik 16 iseggasen, akka? Asmi sɛiɣ 16 iseggasen xedmeɣ ma première chanson, uma tebdiḍ déjà xeddmeɣ akka ciṭuḥ isefra, ciṭuḥ lmusiqa, ciṭuḥ. Mais ma première chanson tfuk asmi sɛiɣ 16 n sna. Acḥal, 16 n sna imiren bac akken i tessewjdeḍ, acḥal teqqimeḍ i wakken tessewjdeḍ l'album-ik amezwaru? Deg imiren armi t-swejdeɣ, ahat 6 neɣ 7 iseggasen. Nekkini ttqeṣṣireɣ weḥd-i, ttaruɣ weḥd-i, armi sen-iɛjeb i widak i d-ismeḥsisen wayen xeddmeɣ, nniɣ-as, acuɣer? Dɣa yallah. Voilà, pourquoi pas. Ma la d-nerna ad nsel i yiwet seg tezlatin i yexdem di l'album-agi n 2016. Tiri abrid-im mačči yiwen, txedɛeḍ-iyi, tesɛiḍ acḥal d udmawen. Ruḥ a tiri abrid-im mačči yiwen, txedɛeḍ-iyi, tesɛiḍ acḥal d udmawen. Ma nwala iṭij deg igenni yettfeǧǧiǧ, d udem-im i neẓra. Ul-iw la yetthij, fell-am yettlejlij, ur yeṣbir ara. Ires ɣef yirij di tmes n ǧahennama, la yettrejrij, d tayri-m i s-igan akka. Ires ɣef yirij di tmes n ǧahennama, la yettrejrij, d tayri-m i s-igan akka. Ruḥ a tiri abrid-im mačči yiwen, txedɛeḍ-iyi, tesɛiḍ acḥal d udmawen. Ini-as asteqsi i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, anwa-t ay d amedya-nnek di ccna-agi, di ṣṣenf-agi n ccna, umi tettḥessiseḍ aṭas? Amedya-inu, ḥemmleɣ mliḥ Lewnis Ayt Mengellat, ḥemmleɣ Yidir Akfadu, Zeddak Mulud. Wigad-agi irkelli telliḍ tettḥessiseḍ-asen u tḥemmleḍ tuɣac-nsen, u tḍefreḍ abrid-agi i d-wwin. Voilà, d wigin akk i t-ḥemmleɣ, d wigin i smeḥsiseɣ, ttɛaraḍeɣ ad xedmeɣ am wakken xedmen nutni. U tettekkaḍ akkagi keččini di kra n tmeɣriwin, dagi di tmurt-nneɣ? Ih, xeddmeɣ timeɣriwin dinna ɣur-neɣ deg Bgayet, xeddmeɣ avec la Maison de la Culture, la Direction de la Culture, xeddmeɣ avec des associations, xeddmeɣ timeɣriwin privées, donc. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça va, normalement ça va. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Dɣa awal-ik n taggara, acu ara ɣ-d-tiniḍ, Yanis? Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant pour l'invitation. Ferḥeɣ aṭas imi d-ɛeddaɣ ass-agi deg l'émission Merḥba. Ad sellmeɣ akk wid i ɣ-d-ittwalin, nessaram nesɛedda tiremt yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, tanemmirt merra i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ, u nettiɛad ad wen-t-id-nefk ttlata i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, qqimet di lehna d lxir, ar timlilit. Ilemẓi meskin yefcel, ɛerqen s merra.